Бездеге қалайсың, немеге бәке? Біземіз кетемес. Бұл кәнно. Э, бұл көт бажармайды, болмайды бұл кәнно, бұл көт бұл. Шартта айтқанда бастырды. Неба ти, неба ти, айттым көт. Неба ти? Қара, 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 көт. Чингиз аке. Давай, анасын не қаласаң? Давай. Чингиз аке. Чингиз аке. Чингиз аке. Төрт бәшәренге қотарған. Бүтән вақты болды. Давай, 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 бажар истәне берәді. Бол, давай. Болды вақты.